Hello guys, welcome back, my correct correct people. Guys, I don come back again with another new tori. My people, today matter still concern Yul Edochie, the tortoise wey no dey finish for story, guys. He don drop another one for us. I don't even know what is happening. I don't know why every time Yul Edochie dey always dey come out, go come dey talk about kpai, na so him kpai, na so somebody kpai. Like if person even kpai for internet, people come out dey support the person. Yul Edochie will look for one way or the other wey e go take relate am to himself. Like anything wey concern kpai, sometimes e go talk say make we dey forgive people for this world because nobody know tomorrow. We no go live for this world forever. Everything wey e dey talk this period na so so about kpai, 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 kpai. Guys, this one wey e drop so, be like say this one na remembrance. I no know the way they write am up. E be like say na e just, maybe na the day when the thing happen, maybe e just remembrance, how dem dey call am, no be remembrance dem dey call am. So e just wan still anniversary. I no know as I wan come take put the word so. So una know say e get one time when e get accident, I no wan mention am finish, when e use him car take get accident. So guys, as I say na due to wetin e write for you, say na 2019 na e happen. So e be like say na that same day, 3 years ago, abi na e happen like that. So now he wan come let us know, or make I say e dey remember wetin happen now, e dey give thanks to God. But guys, the way e come take drop am now, na still about kpai. Make I read wetin e talk, then I go come drop my own part of the tori. So e come talk say, in year 2019, I kpai in a car accident. But God gave me a second life, not a second chance, but a second life. God told me that my first life was for myself and it was gone. But the second life he gave me, I would live for God, for his words, his glory, and live for humanity. I will break it down later. Ladies and gentlemen, have yourself a beautiful day. Na wetin e drop. My people, my people, una know as una in-laws be now. Dem don dey ask am different questions. Dem come dey ask am now say, when that thing happen some years ago now, who be the woman wey dey beside you? Who took care of you? Because according to am, he say he kpai, he come wake up again. God come give am second chance to live. Meaning say that thing wey happen, e really dey serious. He shared some photos for us that time, if you guys can still remember, of the car accident wey happen. Yes, he share photo for us. He come dey thank God. And if you see the way the car skews, my goodness, you no go even imagine say na somebody come out from inside this one. So e just be like say na maybe remembrance, something like that. Just wan thank God. Thanksgiving of, hey, maybe na that same day happened 3 years ago. But guys, now people now don dey ask am different questions, like dem dey give am water water for comment section. They like, ah, so you experience all these things and woman dey beside you, which is your first wife, or make I say your original wife, wey dem call am May. You still get mind to leave this woman for one corner. The question wey many of them dey ask am for the comment section is, who be the woman wey dey beside you when that thing happen? Who nurtured you to life? Na be wetin many people dey ask am for the comment section. Like the comment just dey, ah, some people even dey talk say, so God gave you second chance, you come back to life again, you come decide to follow another woman. God gave you second life according to you, and you come carry second wife join am. My people, hey, na no be small thing for the comment section o. But my own be say, why e be say every time this man dey always talk about kpai, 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 like everything now. Guys, if una really dey follow this man, una go see am say everything wey e dey talk this period na so so kpai, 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 kpai. But e dey always dey come out, dey come dey form say he be strong man, all these things wey dem dey talk, e no dey pierce am. But at the end of the day, e post this period, everything about am na so so kpai. If somebody kpai, if person kpai, na una go forgive am. Why e come be like that, guys? Even Austin Fani don come out o, he come talk now, he apologize, or make I say, whether na he support am, abi I no know as I want to put am. Okay, he plead on his behalf. He say make Nigerians forgive am. And na so if person kpai or if he kpai, na that time we go online law go know say dem go forgive am. Na he still talk. My people, all these people na dem know wetin dey go on with Yul. Na dem dey with am, na dem dey very close to am. All these online in-laws, these netizens, they are just looking at him from afar, like watching him from afar. Now those Nollywood people, na dem really dey close to am. Na dem know wetin e dey battle for inside body. So for me, I feel say this thing wey e dey experience for social media, so e dey really dey enter am. Even him wife, the one wey say e be the jealous, so that one don dey delete comment. Like that one sef don run enter as brand now wey dem don sign am, e no gree post again. Like everything, many things I know, you don see am say this man don lose a lot. because of this thing wey happen. I no tell me say all these things, you know, dey enter im body. I don't know whether at this point, so make we even beg online in-laws, say netizen, make dem abeg, make dem forgive am or make dem rest for im matter. I don't even know. Even if we even beg online in-laws, say make dem even forgive am sef, e go gree rest, e go gree stop the peppering, e go gree stop the triggering. Na that one we dey ask. Because sometimes people dey leave am for waist. E go come out again, do another thing wey go make dem talk. My people, I don't know as una see this matter o, na wetin e drop be this one, na wetin e drop. People still dey give am as usual. They talk say the woman wey e nurture you to life now, you leave am for one corner, go carry the one wey you no even know how you take succeed reach this extent. Guys, how una see this matter? Make una let me know at this point. Make online in-laws, make dem leave am for waist, abi e must come out, come apologize, as many of them dey talk. Guys, make I leave una for this junction o, make I go find another amebo till I come your way again next time. Please remain blessed and bye-bye. Please don't forget to follow my Facebook page. Also share, like, and drop engagement. Thank you so much for your time. Bye-bye for now.